يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Rahmat adalah limpahan kebaikan, artinya rahmat. Rahmat itu artinya adalah limpahan kebaikan yang Allah berikan kepada orang yang membutuhkan. Rahmat juga merupakan keinginan Allah untuk melimpahkan kebaikan tersebut sebagai wujud inayahnya, pertolongannya di dunia dan akhirat, baik yang berhak maupun tidak berhak untuk menerimanya. Nah, jadi kalau kita meneliti pengertian rahmat itu adalah artinya tadi limpahan kebaikan. Bukan arti rahmat itu limpahan kesenangan. Bukan artinya rahmat itu limpahan kebahagiaan. Bukan artinya rahmat itu limpahan kenikmatan. Tetapi rahmat itu adalah artinya limpahan kebaikan yang Allah berikan kepada orang yang memerlukan. Kalau bahasa singkatnya, rahmah itu bisa diartikan kasih sayang. Jadi setiap sesuatu yang dinamakan rahmat Allah itu kada tentu menyenangkan. Kada tentu yang dinamakan rahmat Allah itu sesuatu kenikmatan. Banyak sesuatu yang sakit, banyak sesuatu yang pedih, tapi rahmatan, tetapi kasih sayang. Kasih sayang, rahmah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya, orang hidupnya sengsara, orang hidupnya serba kada berkecukupan, sengsara. Tapi di dalam ilmu Allah, orang ini kalau hidupnya sengsara demikian, dia masuk surga. Dia masuk surga. Dia rajin ibadah, taat kepada Allah. Nah, berarti kesengsaraan hidup yang diderita orang ini adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena itu kebaikan. Ada orang yang hidupnya serba berkelebihan. Segala yang ia hendak ada, segala yang ia mau ada. Tetapi dalam ilmu Allah, orang ini matinya masuk neraka. Ini orang berarti kada dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita minta kepada Allah agar disayangi, kita minta kepada Allah agar diberi rahmat, kita harus siap. Siap apa? Siap senang, siap menderita. Contohnya kita sayang lawan anak kita, sayang lawan cucu kita, sayang. Inya handak makan coklat, kita tangati. Handak makan nang manis-manis, kita rabuti. Handak kaluar rumah, kita kurung. Kanapa? Sayang. Kalau inya handak coklat dibarii, inya handak kaluar rumah diliatakan, handak bakawan siapa diliatakan, itu ngarannya kada sayang. Kanapa? Karena berakibat buruk lawan anak ini. Kabanyakan makan coklat, kena batukan, salismaan, bahingusan, awak panas. Akibatnya apa? Kada baik lawan anak. Nah, itu bukan rahmatan ngarannya. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kada jauh beda antara orang tua dengan anaknya. Kada jauh beda antara Allah dengan hamba-hambanya itu. Para Ulama mengatakan, "Inna minal hawadis ala qismaini ma yuzannu annahu rahmah, ma'a annahu la yakunu dzalik, bal fil haqiqah adzaba. Wa minhu ma yuzannu annahu adzab, ma'a annahu fil haqiqah rahmah." Sesuatu-sesuatu yang ada dalam dunia ini, ada yang disangka itu rahmah. Disangkanya itu adalah merupakan kasih sayang Allah. Padahal sebenarnya itu adalah azab Allah. Ada sesuatu-sesuatu yang dikira, disangka itu azab Allah. Tetapi pada sebenarnya itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Nah, contohnya orang-orang yang hidupnya ini lebih banyak maksiat daripada taatnya. Orang-orang yang hidupnya lebih banyak maksiat daripada taatnya, tetapi kehidupannya makmur. Sihat orangnya, kada pernah garing nang terlalu garing, kada pernah, inting-inting haja. Apa yang dikehendakinya ada, bebaya berdoa lawan Allah Ta'ala dikabulkan Allah. Padahal hidupnya sehari-hari lebih banyak maksiat daripada taatnya. Nah, kebaikan-kebaikan, perasaannya kebaikan itu bukan rahmat dari Allah, tapi ini nanti adalah berupa azab Allah terhadap inya. Doanya dikabulkan itu hanya istidraj, lanjuran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian orang-orang yang hidupnya taat kepada Allah, orang-orang yang hidupnya patuh kepada hukum Allah, tapi sengsara. Berdoa kada kabul, berdoa kada kelihatan hasilnya. Nah, itu jangan dikatakan satu azab Allah. Karena pada hakikatnya, apabila orang yang taat, orang yang bakti kepada Allah itu hidupnya menderita dalam dunia ini, nanti bagiannya di akhirat sempurna diberikan Allah kepadanya. Full bagiannya. Jadi pengertian rahmat, kasih sayang, bukan berarti kesenangan, bukan berarti kebahagiaan. Tapi ada jua rahmat Allah tu kebahagiaan, memang ada. Tapi jangan semuaan. Ada orang yang menurut ilmu Allah, orang ini kalau dia miskin, dia jadi kafir. Tapi kalau dia rezekinya dimurahkan, dia akan jadi orang saleh. Nah, dimurahkan Allah rezekinya. Akhirnya dia taat dengan rezekinya, dia menyumbangkan dengan rezekinya, dia bersilaturahmi dengan rezekinya, dia berzakat dengan rezekinya, jadi baik. Nah, ini rahmat sekaligus kesenangan. Memang ada sebahagian yang dikehendaki oleh Allah seperti demikian. Orang ini kalau nya miskin bisa jadi perampok. Orang ini kalau miskin bisa jadi maling, bisa menipu. Tapi kalau nya sugih, nya taat kepada Allah. Nah, Allah sayang kepada inya, bisa disugihkan oleh Allah. Nah, ini orang ngarannya rahmat sekaligus kebahagiaan dan kelapangan. Walhasil, bila mana kita berdoa kepada Allah agar diberi rahmah, agar diberi kasih sayang, nah, kita siap menerima. Baik kasih sayang itu kaina berupa kesenangan atau berupa kesengsaraan. Dan setiap hari kita minta kepada Allah, "Rabbighfirli warhamni." Dalam duduk antara dua sujud tuh, "Rabbighfirli," ya Tuhan, ampuni aku, "warhamni," nah, berikan rahmat kepadaku. Tiap hari kita minta diberikan rahmat kepada Allah. Kalau kita sihat umpamanya, kalau kita sihat, kita paling-paling berzikir kepada Allah 1000 sehari. Begitu kita garing, kita berzikir 1500. Nah, garing ini rahmat lawan kita ngarannya. Garing ini rahmat lawan kita. Kenapa? Karena ada kebaikan. Pertambahan zikir kita ada kepada Allah. Jadi garing adalah rahmat. Kehilangan harta benda, ini bisa jadi rahmat. Kenapa? Karena Kadada kehilangan, kada biasa sembahyang hajat, kada biasa mendatangi tuan guru, kada bisa mendatangi habaib. Begitu kehilangan, nah, di mana tuan guru didatangi, beri duit, tolong doa. Ini rahmat kehilangan bagi inya. Kenapa? Bapatuhan lawan tuan guru, lawan habaib, memberikan sumbangan kepada fakir miskin supaya hartanya nang hilang itu dapat. Berarti kehilangan itu hakikatnya rahmat bagi inya, kebaikan. Nah. Jakanya kadada kehilangan, kada tahu-tahu lawan habaib, kada tahu-tahu lawan tuan guru, kada tahu-tahu anak yatim. Begitu kehilangan, hanyar tahu, nah, ada kebaikannya ngarannya. Jadi Allah memberikan rahmat kepada manusia ini macam-macam jalannya. Allah tidak wajib memberikan rahmat. Kada wajib Allah memberikan rahmat kepada manusia, kepada makhluknya itu. Kebaikan Allah tidak terhitung. Di antaranya adalah kasih sayangnya kepada kita, yaitu Ia memberi kita hidayah untuk beriman dan beramal saleh, serta memberi kita berbagai hal yang membahagiakan, kebaikan yang membahagiakan. Kebaikan terbesar Allah adalah ketika Dia memperkenankan kita untuk memandang wajah-Nya yang maha mulia di akhirat kelak. Nah, itu rahmat Allah yang paling agung, di waktu Dia memberikan izin kepada hamba-hamba-Nya untuk memandang zat-Nya yang maha mulia itu. Dalam bait syair di atas, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu juga memohon agar hati kita disatukan dalam melakukan taat dan kebajikan. Wa alif, semalam tu ada kan, waghfir lana warham wa alif wajma'i. Nah, itu syairnya. Jadi sidin memohon kepada Allah agar hati kita disatukan di dalam melakukan ketaatan dan kebajikan. Satu hati. Ini sangat mendukung, sangat membantu jalan seseorang menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam rumah, contohnya nang paling kecil. Di rumah ada bini, ada laki, ada anak biasanya. Sekurang-kurangnya dinamai rumah tangga ada bini, ada laki. Nah, antara laki bini ini sangat diperlukan ulfah. Ulfah itu apa artinya? Kesatuan hati dalam berbuat kebaikan. Makanya Nabi kita melajari doa, Allahumma aslih zata bainina wa alif baina qulubina wahdina ila sabilis salam wa najjina minaz zulumati ilan nur wa jannibnal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Nah, ini doa untuk seorang kepala keluarga, kepala rumah tangga. Allahumma aslih zata bainina, ya Allah, baguskan perselisihan-perselisihan antara kami sekeluarga ini. Wa alif baina qulubina, satukan hati kami. Bini laki nih, nang utama dahulu itu harus satu. Menyakulahakan anak, jar nang laki ka SMP, jar nang bini kada hendak ka sanawiyah. Nah, amun ini kada satu hati, bahual rumah tangga. Nah, jadi salah satu nang penting, alif baina qulubina, satukan hati kami. Nang bini handak baibadah, nang laki kada mau, ngalih jua. Nang bini handak baumrah, nang laki handak ka Bali, nah kaya apa? Aku handak ka Bali, nang laki, nang bini umrah kita, aku handak ka Bali, kada kawa satu. Nah, jadi di dalam beribadah kepada Allah, satu rumah tangga ini musti ada kesatuan hati antara laki bini. Handak basusumbang, handak sosial. Jar nang laki aku handak manyumbang sejuta. Yah, jar nang bini salawi ribu gin. Cari lapah. Kada satu hati. Kada kawa. Kada kawa tercapai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar hati kita disatukan dalam melakukan ketaatan dan kebajikan. Nah, nang laki handak berbuat baik, nang bini umpat mendukung. Nang bini handak berbuat baik, nang laki umpat mendukung. Nah, sama-sama. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا إلى سبيل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Dan kelak dapat berkumpul di sisi-Nya di negeri kemurahan-Nya, tempat yang penuh kebahagiaan. Itu salah satu di antara doa pengarang di dalam bait syair tersebut dahulu. Rahmat adalah sifat zat Allah yang terwujud dalam bentuk rezeki. Rezeki itu bisa dimasukkan dalam rahmat. Apabila rezeki ini halal, rezeki ini digunakan pada jalan yang halal, nah, maka rezeki itu menjadi rahmat. Nikmat. Nikmat itu bisa termasuk dalam bagian rahmat. Kalau nikmat yang diberikan Allah itu bisa kita mensyukurinya, bisa mengelolanya. Keridhaan Allah termasuk rahmatnya jua, hujan termasuk rahmatnya jua, matahari termasuk rahmatnya jua, surga dan lain-lain. Berbagai rahmat ini oleh Allah ditaburkan di bumi. Al-Quran juga merupakan salah satu rahmat Allah. Sebagaimana wahyu Allah Ta'ala, "ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة." Dan Kami turunkan kepadamu Alkitab, Al-Quran artinya, untuk menjelaskan segala sesuatu dan petunjuk serta rahmah. Jadi artinya, segala sesuatu yang diperlukan oleh seseorang hamba Allah itu ada jelas di dalam Al-Quran. Nah, namun berhubung manusia ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kada rata memberikan pahamnya, nah, sapalih ada nang batamuan dalam Quran, ada nang kada. Padahal dalam Quran itu samuaan nang kita perlukan ada. Ada nang batakun, dalam Quran itu kadada dijelasakan sambahyang magrib tiga rakaat, isya ampat rakaat, kadada, zuhur ampat rakaat, kadada dalam Quran. Nang ada cuma sembahyanglah kamu. Di mana dapat tiga rakaatnya nitu? Maka jadi Quran ada samuaan. Nah, dijawab oleh ulama itu, Al-Quran mengatakan bahwa "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Ujar Quran mengatakan, apa-apa yang dikerjakan oleh Rasulullah, turuti. Apa-apa yang ditinggalkan oleh beliau, jauhi. Nah, kalau Rasulullah sembahyang magrib tiga rakaat, itu Al-Quran artinya. Itu Al-Quran. Beliau sembahyang magrib tiga rakaat, itu Al-Quran. Karena Al-Quran mengatakan apa yang dilaksanakan Rasulullah, ikuti. Nah, isya beliau ampat rakaat, berarti itu Al-Quran. "وما نهاكم عنه فانتهوا," dan yang dilarang oleh Nabi, jauhi. Artinya apa? Setiap yang dilarang oleh Nabi, berarti itu Al-Quran melarangnya. Jadi dua, yang dilaksanakan Rasul, ikuti, yang dilarang sidin, jauhi. Nah, di tangah-tangah tu ada sesuatu nang sidin kada manggawi pang lawan nang kada malarang, kaya apa? Banyak tuh. Nang Nabi kita manggawi kada pernah sidin itu, tapi malarang kada pernah jua. Contohnya apa? Urang batahlil. Rasulullah kada pernah batahlil sidin untuk urang mati. Sidin manggawi kadada, malarang kadada. Melaksanakan maulid, peringatan maulid Nabi, sidin menyuruh kadada, melarang kadada jua. Nah, kaya apa nitu? Itu termasuk di tangah-tangah ngarannya. Nah, bila termasuk di tangah-tangah, sidin manggawi kada pernah Rasulullah, melarang sidin kada pernah, itu kembalikan kepada dasar hukum yang pertama. Dasar hukum nang pertama napa? Apakah sesuai dengan kaidah-kaidah Islam atau kada? Betahlil untuk urang mati. Tahlil itu napa garang isinya? Urang membaca zikir, urang membaca salawat, urang membaca Quran. Nah, betentangan kalawan kaidah Islam? Oh, kada betentangan. Nah, semacam berarti kada apa-apa. Betahlil itu adalah mendoakan orang nang mati. Boleh kada mendoakan orang nang mati? Al-Quran ada mendoakan nang mati. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampuni kami dan orang-orang yang mendahului kami dengan iman, yang sudah mati artinya. Nah, jadi betahlil itu walaupun kada dilakukan oleh Rasulullah, cuma isinya tahlil dan tujuannya tahlil kada bertentangan dengan kaidah Islam. Boleh artinya itu. Maulid Nabi sama haja nitu. Nabi kada pernah melaksanakan mulud. Melarang kadada jua. Bolehlah maulid nitu. Kita cari isinya maulid itu nang apa. Nah, maulid itu isinya misalnya mengucapkan salawat lawan Nabi. Nah, mengucapkan salawat tuh baik. Nah, maulid itu memberi makani orang, memberi makani orang baik dalam Islam. Nah, selama isinya itu kada bertentangan dengan Islam, berarti itu ngarannya baik. Bila isinya ada sabuting jua pun nang bertentangan dengan Islam, samuaan jadi kada baik. Umpamanya dalam maulid tuh 10 perkara isinya, sembilan cucuk lawan Quran hadis, tapi sabuting ada nang luput, nang kesembilan tabakar samuaan. Tabakar samuaan. Artinya napa tabakar tuh? Kada diterima lagi oleh Allah, kada diterima lagi oleh hukum, dan hukumnya pun berubah menjadi haram. Contohnya, orang maulid memberi makani orang baik, berselawat baik, mengumpul orang ke rumah baik, membesarkan, memuliakan Nabi baik, tapi duitnya duit nang kada halal. Nah, samuaan jadi kada baik. Samuaan jadi kada baik. Jadi manggawi maulid bukan jadi pahala, jadi dosa. Umpamanya lagi duitnya halal, membaca salawat, memberi makan anak yatim, tapi di situ bercampur bebinian lalakian. Nah, jadi haram samuaan itu. Sabuting haja nang merusak, nang lainnya jadi haram. Itu kaidah hukum sudah itu, kada kawa diubah-ubah lagi. Menjauhi larangan lebih diutamakan daripada melaksanakan perintah. Itu kaidah sudah. Menjauhi larangan Allah diutamakan daripada melaksanakan perintah Allah. Umpamanya, contohnya, ada pakaian. Pakaian ini kada halal. Kada halal. Maka sembahyang syaratnya harus berpakaian, menutup aurat. Ada pakaian tapi kada halal. Kalau itu kada dipakai, batilanjang lah sembahyang, batilanjang sembahyang. Batilanjang. Kenapa? Karena mautamakan meninggalkan larangan tuh lebih daripada melaksanakan perintah. Nah. Jadi, wa ma atakumur rasul fakhudzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Yang dilaksanakan oleh Rasul, ambil olehmu. Yang sidin tegahakan kamu, jauhi daripadanya. Jadi, nang apa nang di Quran itu samuaan lengkap sudah ada. Nah, oleh karena itu Al-Quran disebut hudan warahmah. Nah, petunjuk dan rahmat Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan agama Islam juga rahmah. Rasulullah rahmat zatnya sudah. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin, kami utus engkau rahmat bagi seluruh alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan agama Islam juga rahmah. Allah mewahyukan, "Yakhtassu birahmatihi man yasha." Allah menentukan rahmatnya kenabian kepada siapa yang dikehendakinya. "Wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihun." Surat Hud. Dan diberinya aku rahmah dari sisinya, tetapi rahmah itu disamarkan bagimu. Apa akan kami paksakankah kamu menerimanya, padahal kamu tidak menyukainya? Jadi Allah mengutus rasul itu adalah rahmat Allah kepada manusia. Kenabian dan kerasulan juga merupakan rahmat. Allah mewahyukan, "Ahum yaqsimuna rahmat rabbik?" Apakah mereka yang membagi-bagi rahmat Tuhanmu? Rahmat zatiyah adalah keinginan baik, sedang rahmat fi'liyah adalah pemberian nikmat. Rahmat fi'liyah inilah yang disifatkan oleh Allah Ta'ala dalam sebuah hadis kudusi yang berbunyi, "Taglibu rahmati ghadabi." Rahmatku mengungguli amarahku. Hadis riwayat Muslim, Tirmidzi, dan Ibnu Majah. Rahmat fi'liyah inilah yang dimaksud dalam berbagai hadis. Di antara hadis di bawah ini, "Ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in." Allah menjadikan rahmat sebanyak 100 bagian. Satu diturunkan ke dunia. 99 masih tersisa. Hanya satu diturunkan ke dalam dunia. Nang satu inilah manusia sayang kepada sesamanya, binatang sayang kepada sesama. Rahmat nang sebuting ini. Tertinggal lagi 99 rahmat nang Allah pakai semuaan kaina sejak manusia di alam kubur, alam mahsyar sampai di neraka kaina. Ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in, Allah menjadikan rahmat sebanyak 100 bagian. Nah, di antaranya rahmat Allah, pekerjaan yang sedikit, pekerjaan yang inting, diberi ganjaran oleh Allah yang berlipat ganda. Nah, itu rahmat Allah. Orang yang sembahyang sunat subuh dua rakaat, itu lebih baik, lebih mahal nilainya di sisi Allah daripada dunia dan isinya. Nah, itu rahmat Allah. Gawiannya kada sampai 5 menit, tapi ganjaran yang diberikan Allah lebih daripada dunia dan isinya. Rasulullah bersabda, "Man qala subhanallah bihamdih fi yaumin mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahar." Rawahul Bukhari wa Muslim. Siapa yang membaca subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi wa bihamdih 100 kali sehari, digugurkan dosanya sekalipun sebanyak buih di lautan. Kita hari ini membaca subhanallah bihamdi 100, dosa kita habis, walaupun lebih daripada buih di lautan banyaknya. Ini rahmat Allah kepada manusia. Jadi orang nang mati, orang nang mati membawa dosa, orang nang mati masuk neraka itu orang nang memang kurang akalnya. Padahal Allah menawarkan rahmatnya, kasih sayangnya sangat luas di dalam dunia. Kalau kita menghitung buih di laut tu berapa banyaknya. Andai kata macam itu dosa kita banyaknya hilang dengan kita baca subhanallahi wa bihamdih 100 kali. Ada lagi hadis lain, itu mungkin ujar ulama mengatakan tu dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil. Ada lagi hadis mengatakan, "Man istaghfara dubura kulli salatin faqala astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghafarallahu dzunubahu wa in kana qad farra minaz zahab." Rawahu Ibnu Sunni. Orang yang sesudah sembahyang fardu, kalimanya artinya nih, mangata, mangucap, Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali. Allah ampuni dosanya, sekalipun dosanya itu adalah pernah lari di medan perang. Lari di medan perang itu dosa besar. Dosa besar lari di medan perang. Kita misal berperang lawan orang kafir. Orang kafirnya saikung, kita saikung, kita bukah, itu dosanya bukan main. Tapi kalau orang kafirnya betiga, nah kita boleh bukah. Kalau berdua masih kada boleh bukah. Nah, ini nya bukah. Padahal musuhnya saikung aja orang kafirnya, mau inya bukah. Itu dosanya sangat besar di sisi Allah. Tapi kalau kita melakukan setiap kali sembahyang, "Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih," tiga kali, dosanya dihapus oleh Allah. Nah, ini menunjukkan apa? Walaupun dosa kita itu dosa yang besar, tapi kalau kita imbah sembahyang membaca itu, dihapuskan jua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kada sembahyang itu dosa besar. Orang kada puasa bulan Ramadan itu dosanya besar. Tapi kalau inya mengamalkan ini tiap hari, dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutang tetap pang dibayari. Hutang kada punahan itu. Kada sembahyang berapa kali itu tetap dibayar. Cuma Allah memaafi bahwa inya dulu kada sembahyang, inya dulu kada, dimaafkan oleh Allah. Masalah hutang itu lain lagi. Tetap dikada, dibayar. Bamacam-macam, beribu-ribu mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Rasulullah memberikan kepada manusia ini amalan-amalan supaya manusia itu bulik menghadap Allah bersih, kada sing dosaan lagi. Kada terlalu berat-beratnya amalannya, inting-inting. Itu napa ngalihnya? Astagfirullahalazim. Astagfirullah aja, astagfirullahalazim boleh jua menurut riwayat. Ada satu riwayat lain, astagfirullah aja, astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali imbah sembahyang. Nah, dosa-dosa kita nang besar, asal hubungannya, urusannya lawan Allah, dihapus oleh Allah. Lawan manusia lain lagi pulang itu. Makanya jar Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Itu ya sudah, seluruh umatku ini masuk surga. Nang kada hakun banar aja, nang kada masuk neraka itu. Nang kada hakun surga, illa man aba, kecuali nang kada hakun. Kenapa? Karena jalan menuju surga itu kada ngalih seperti nang dibayangkan, kada sulit seperti nang dibayangkan. Macam-macam Allah maulahakan jalannya ke surga itu, beribu-ribu jalan menuju surga. Ar-Rahman dan Ar-Rahim artinya adalah Dia yang memiliki rahmat yang teramat luas dan diberikan secara berulang kali, pemurah, dan kebaikannya meliputi seluruh jagat dan dari aras sampai bumi. Allah Ta'ala mewahyukan dalam sebuah hadis kudusi, "Wa rahmati wasi'at kulla syai," dan rahmatku meliputi segala sesuatu. Kemudian Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu juga memohon kebaikan bagi setiap orang yang hatinya hancur. Hatinya hancur. Ada hadis kudusi yang mengatakan, "Ana indal munkasirati qulubuhum." Ujar Tuhan, "Aku di sisi orang-orang yang hatinya hancur." Maksudnya hatinya hancur ini macam apa? Siapa nang hatinya hancur ini? Contohnya, kita handak behutang lawan urang. Handak behutang duit lah nah, 1.000 rupiah, 100.000, handak nukar ini. Bah, jar urang kada kawa, kada kawa menghutangi. Nah, hancur hati. Itu maksudnya. Nah, di waktu kita ditulak orang itu, kita berdoa kepada Allah, doa kita mustajab. Ana indal munkasirati qulubuhum. Ketika melamar, ditulak urang, hancur hati. Ana indal munkasirati qulubuhum. Aku, jar Tuhan, di sisi orang yang hancur hatinya. Nangapakah? Bila permohonan kita kada dikabulakan oleh manusia, hancur kita hati kalau tuh. Indal munkasirah. Nah, di saat-saat hati kita nang hancur itu, kita berdoa kepada Allah, mustajab doa. Kebaikan bagi setiap orang yang hatinya hancur, memohon taufik untuk mengerjakan hal-hal yang dapat membuat Allah ridha. Maka beliau radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rabbi wajburna wa waffiqna lima yurdika anna, anta asma'u man du'i." Wahai Tuhanku, sempurnakanlah hati kami dan beri kami taufik untuk mengerjakan segala sesuatu yang Engkau ridai. Sesungguhnya Engkau Maha Mendengar orang yang berdoa. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar doa, Maha Kuasa untuk melakukan apa yang dikehendakinya. Pada hakikatnya, tidak ada yang berkuasa selain Allah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan tidak ada kebaikan kecuali kebaikannya. Ia selalu mengabulkan doa-doa orang-orang yang membutuhkan, menghilangkan keburukan, dan Dia Maha Pengasih dari semua yang berjiwa kasih. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengabulkan doa. Ini kadang-kadang ada masalah dalam hati kita. Maka Tuhan bunyi mengabulkan doa, tapi doa aku berapa kali sudah kada kabul. Mendoakan ini, mendoakan itu, mendoakan supaya hutang punah, kada sing punahan sampai sekarang. Mana nang jar Tuhan doa itu pasti dikabulkan? Nah, para ulama menjelaskan itu supaya kita jangan i'tirad kepada Allah. Nah, jangan i'tirad artinya jangan sangka baik, jangan sangka buruk kepada Allah. Jangan sangka buruk. Bahwa setiap doa agar bisa dikabulkan Allah, doa itu mempunyai syarat. Kan, mempunyai syaratnya, mempunyai rukunnya, mempunyai adabnya. Itu dahulu kita birisakan. Kita berdoa, sudahkah syaratnya? Sudahkah adabnya? Sudahkah rukunnya? Sudah biris. Nah, kalau sudah biris syaratnya, rukunnya, adab doa sudah kita gawi, ayuha kita berharap doa kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Nah, namun Allah mengabulkan doa itu pasti. Kalau sudah kita melaksanakan apa yang diperintahkannya, syaratnya, rukunnya, adabnya sudah kita gawi, kita berdoa, Allah pasti mengabulkan. Cuma mengabulkan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala antara tiga. Satu, mengabulkannya 10 tahun akan datang. 10 tahun akan datang. Kada wahini. Itu bisa. Kenapa Allah mengabulkan 10 tahun yang akan datang? Karena Allah tahu yang dimintanya ini lebih bermanfaat kaina 10 tahun yang akan datang bagi nang berdoa ini. Pasti dikabulkan oleh Allah asal doanya sesuai syarat, rukun, dan adabnya. Jadi hadangi haja, hadangi ya, kaina pasti kabul. Nabi Musa berdoa kepada Allah minta hancurkan Fir'aun. Nabi Musa nang berdoa kepada Allah minta hancurkan Fir'aun. 40 tahun hanyar dikabulkan oleh Allah. 40 tahun hanyar kabul doanya. Jadi setiap kali kita berdoa kepada Allah dengan syarat, rukun, adab nang sempurna, kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jadikanlah anakku ini anak yang saleh." Kalau banyak ini isuk ampih minum arak, kada mau dintu pang. Langsung jadi ahli pengaji, kada mau. Mungkin kita 20 tahun anak kita jadi orang saleh. Tapi pasti jadi orang saleh. Asal berdoanya bujur, bujur-bujur. Nah, kita sudah kena mati, kita dalam kubur, dalam kubur kita sangat perlu kepada anak saleh, anak kita nang doa bahari kabul. Nah, ini anak saleh. Berdoa lawan kuitannya nang di dalam kubur. Jadi Allah pasti mengabulkan doa itu. Nah, pertama waktunya, waktunya Allah nang menentuakan. Kada kita nang menentukan waktunya. Yang kedua, kita berdoa kepada Allah itu bisa digantikan oleh Allah dengan sesuatu yang lebih bermanfaat bagi kita. Jadi kita jangan malas berdoa, jangan sangka buruk lawan Allah, jangan. Bisa waktunya kaina, atau bisa kabul saat itu, cuma digantikan oleh Allah dengan yang lebih bermanfaat dari yang kita minta kepada Allah. Karena Allah nang sangat tahu kegunaan diri kita ini, Tuhan. Allah lebih tahu daripada diri kita sendiri tentang kemaslahatan diri kita. Berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, murahkanlah rezeki hamba-Mu. Karena hamba banyak bisi hutang lawan urang." Umpamanya, kada kabul-kabul doa, kada kabul, kada ada rezeki nang murah, sehingga hutang kada kawa kita membayari. Tapi kita kada tahu, barangkali ada di hati urang nang mahutangi kita itu bersuara, "Hutang pulan lawan aku tuh kuberiakan aja." Siapa tahu kita. Allah gantikan doa kita itu dengan dibukakan hati orang yang menghutang itu memberiakan hutang kepada kita. Bisa terjadi. Ada bisi hutang di Surabaya sejuta rupiah. Berapa tahun dah kada kawa bayar. Minta doa lawan Tuhan, kada kabul-kabul. Sekalinya kawan di Surabaya itu berdoa. Begeritik sudah hatinya bahwa hutangnya lawan aku tuh kuberiakan haja. Nah, sama ya lawan bayari hutang. Apa bedanya? Nah, jadi Allah bisa menggantikan apa nang kita minta itu dengan nang lain. Nang ketiga, doa yang kita minta kepada Allah itu bisa kada diberikan di dalam dunia, tapi di akhirat kaina diberikan oleh Allah dengan pemberian yang sangat luar biasa. Kita berdoa di sini kada ada kabulnya, padahal sudah beristighfar, hendak berdoa, sembahyang sudah, macam-macam cara, adabnya sudah bukan main, tatap kada kabul jua doa. Ujar habar bunyi dalam sujud, berdoa lebih mustajab dalam sujud, sudah jua berdoa, kada kabul jua. Nah, jangan beranggapan demikian, barangkali kaina di akhirat tatuyuk doa kita nitu. Tatuyuk, digantiakan Tuhan lawan nang sangat kita perlukan, sangat kita banggakan di akhirat. Pokoknya Allah pasti mengabulkan doa asal nang berdoa ni bujur-bujur. Selanjutnya beliau radhiyallahu anhu berdoa memohon agar Allah mengakhiri umur kita dalam keyakinan, hidayah dan jalan yang lurus. Ya Rabbi wakhtim bil yaqin wa bil huda a'marana wa zaiga anna fadfa'i. Wahai Tuhanku, akhirilah umur kami dengan keyakinan dan hidayah, dan cegahlah kami agar tidak menyeleweng, menyimpang. Nah, keyakinan adalah iman yang melekat kuat dan menguasai hati. Pokok keyakinan adalah iman. Urang nang kada beriman kada beisi yakin. Yang dimaksud dengan beriman adalah membenarkan bahwa semua ajaran yang dibawa oleh para rasul adalah berasal dari Allah, serta menerima dan tunduk kepada Islam dan seluruh hukumnya. Iman tidak akan sempurna kecuali dengan mengamalkan hukum-hukum Islam. Hanya keyakinan yang menguasai hatilah yang dapat mendorong seseorang untuk mengamalkan hukum-hukum tersebut. Di situ dulu. Hidayah adalah pengajaran.